يجيب النيفيا، حطي النيفيا هنا، حطي النيفيا، حطي النيفيا قلت لك، حطي لا فازلين، حطي كلش. راح ندير روتيني، روتين ربيعة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحاجة ربيعة بوشبوطي، رئيسة حزب الدين و كما يقول لك انستغراموز و ميم طون انفلونسوز، و بغيت نولي يوتيوبوز و فوالا. هذا سان فيلتر ار كوم ربيعة ب بوشبوطي، ربيعة بوشبوطي بصح. نو حبيت نلون شوية من الداخل، بس ربيعة لازم يكون ملون لأنني امرأة محترمة ورجعتها سجرة إن شاء الله. ربي يجعلني غابة وقاع الناس حطابة، ما نمد يدي ما، وحتى اللي يحب يسرقني نعطيلو. هو دوكا وليت كلون. لا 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 ما يسلكني غير تشيسو والبزاق. يما شنو هذا؟ عدو بالله، كنت حابة زعما ندير كيما كاع البنات بصح واعر الماكياج باش تماكيي الحبيبة تكوني صفرة تولي بوبي تحجط بصح تسوفري. سلام تو الموند، واش راكم لاباس بخير؟ حنا بكري كيما يقول لك نهضر على بنات، كيما يقول لك لا جينيراسيون تاعنا، تامو شعبو. كنا عندنا لا بتيت تروس، لا بتيت تروس، لا بتيت تروس. جبت ديالي تاع زمان، لقيت فيها نيفيا، كحل تاع العينين، لقيت فيها هذا ما نوريش شويه فاغ بوبيير ريجو ان ميم طون، لا بتيت باليت ماشي كيما تاع جاد وهبي كو جومبراس صغيره. هذا السكوتش تاع التفارتين، ولا تشفاو كاع كنا عندنا هديات على بغال غير 5000. وكاينه اللي تخبي صياغتها، انا عندي جوني مناقش، جاوني في المهبه تاع الحاجه رابو، جاوني مناقش في الضو، جاوني يسلمكم، يسلمكم. جاوني مثلا في جاتني صياغه من فرنسا، باسكو الحاج رابو كان يخدم في فرنسا. هادو سي دي بيرل دو نون كولتوري، غير مثقفه، هادو جواهر غير مثقفه. جاب لي تاني في ليبوك، جاب لي هاد المسياسه مبليه، وجاب لي زوج مناقش بلا ديامون تاع الزجاج تاع بلاستيك، وانا ستلهم حدا شريت فيرني تاع العينين اي غينر، شريت هادو بورجوا فراجو السنة. وتاني جابوا لي ايما يا اخي، جابوا لي خيط الروح، سنة ونديرو، جابوا لي خيط الروح يا اخي في الطبق يما دابيتود يشد لي مليح، غير كي جيتو نتوما ولا دقيقة. العين علينا الحاصل، هاوليك خيط الروح، ما قدرتش نلبسو باسكو عينتوني. فيه المرجان، فيه العينين، راكم تشوفوا البنات. جاني مع التروسو، جاني تاني هذا، جاني هاد لي بوكل تاع بلاستيك بالذهب، جاني هاد لو غاد كو، هاوليك غاد كو. جاني
جاني تاني جاوني هاد البيبيات اللي بوكل دوغي، ها. وهادوما عندي عفايس وكاع الحاصل. هاد العام راهو جاز راكم تسألوني بزاف عن طريق البريد الالكتروني، تقولوا لي وعلاش انتي عندك 3000 متتابع والاخرين عندهم مليون. سي با لا ميم شوز. انا نحب نطول في المليون، انا نحب نطول في المليون، نطول في المليون. مليون نحب تسمى من 2999 نطلع 3 مليون ونطلع بعرق جبيني، ستاجير نعصر رجليا ونشرب الماء. هاد الطفل اللي واسمو ما نصرونيسي يقولي تبان جاي، نبان جاية، أنا قريب نجي، قريب نجي وليدي من جاو. اليوم سي لي ديرنيي جور دو لاني 2022. قلت لا غتهامو نهضر شويه واش جات 2021 باسكو كاع ما حين يغيفيونيو غير هنايا لا زهر لا ميمون. كورونا كورونا كورونا، قالك تقعدي في الدار وتعسي الدار وبناتي كل وحده وناي هايمه. وحده معروضه عند عجوزتها يديروا لابيش، لابيش دو مسعود ماشي دو نوال، يجيبوه كلشي يذبحوه يسلخوه يفرغوه يشوطوه ومن بعد يديروا له داخل بسكوي ويقليوه عند البولونجي وياكلوه. شغل باستيا حلوه وسك حلوه ومره. انا واش ندير نقعد هنايا، قلت ندير لكم شويه لي لايف. على بالي بلي تحبوني بزاف وتكرهوني. يا اختي اللي حابه تعرضني ولا تنفيتيني انا نجي، بصح ماشي باش ناكل بركوكس ولا ناكل نوملات ولا تديوني في فامي تاع مقودين تضاربوا وانا نشوف فيكم. لا لا 31 لا سان سيلفستر حابه نجوزها في كاش فاميليا ايكيليبري، ماشي تاع مقودين. حدا يفجخ خوه، الاخر يبزق الاخر، الاخر يضرب الاخر. لا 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 لا، حابه غيفيون زين عند لي غيش. Voilà, بصح les riches qui m'invitent pour dîner, c'est pas pour faire le ménage, hein. D'ailleurs, j'ai pas une gueule de femme de ménage et c'est un métier fier. هادي تسقسيني في البريد تقول لي مدام، نبغى نمشي مدام، انا مدام ما انا تامو بصح خالتي نحب الحاجة وهذيك وشاكي الحاجة، نكره عمتي خالتي تامو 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 توكور. جيم بيان لا سامبليسيتي. قالك متى ولدت أول مرأة عريانة في الجزائر؟ عريانة ماشي أبوال، عريانة صدق كافية شبرقة ما تعرفش صلاحها، يجيب لها ربي بلي هي هايلة، هي فرشة. فرشة هي كلمة أخرى على كل حال. ولدت العريانة الأولى في الجزائر في 1633، وين ما قالوش ميتجاب لي ربي ما زادتش في حومتي، باسكو حنا ما عندناش العرايا. العرايا وحده عريانة هي وحده ماشي مربية معفونة تاع لي زيستواغ، ما تعرفش تلبس وتشي الحوايج غاليين و مالغري تو معفونة دير لي بون بارفان حفيحة. او كيما نقول لك راكم هنا بس كان نشوف غير 13 ما تبارطاجيوش نتوما لي لايف وهداك والو. دقيقة بنتي ويصن حاجة صافا هاكي تشوفيني في اللايف. خالتك تامو في اللايف.
اختي هادو لي ريزو سوسيو هادو لا تكنولوجي. دونك اول عريانة زادت في 1630. كانت ما تشبه لوالو، جاب لها ربي هي توب نيفو. زوجت هذيك ان غوا بصح هو تاني كان كافي وشبرق وجايح وبهلول ومسحور. دونك دو 5 en 1 c'est plus que du Vénus. الحسون قلت لكم j'ai décidé à partir de la fin de l'année de prendre des décisions. D'abord 2022 ولا حياني ربي ان شاء الله باسكو الامر بيد الله. Je vais faire de la chirurgie. Mais pas de la chirurgie esthétique, non. نعاود قلبي نرجعو شوية قاصح. ما عندي ما نمضي في عينيا، عيني هي ميزانية الحبيبة. Sur ce plan-là, je vais diminuer les gens, les nombres de gens à qui je fais pas de politique. Je veux effrayer plus de gens. J'ai pas envie de me marier, mais ça me dérangerait pas de... كما يقول لك شكون حبات تطلع ولا حبي يطلع ولا علاش. دوك نطلعو هدايا، دوك نطلعو هاي اروح طلع. راني نستنى فيك باش تطلع. عندي زوج ثلاثة هدرات معاك وتقول كلمة عيانة نقطعك وانتش تعرف. با هاي كابتك ولايتك. الحسن les décisions pour 2022 قالك mieux vaut un homme vacciné que deux. Mieux vaut un homme informé que deux. Non, je sais pas bon. 2022 déjà البوطي ولا الفاس ما قعدش في الداير. مام نوزن كتر من قنطار، مام ما عنديش العرض. نسرق مبراكي، نطلب نطم دراهم، ناخد الفاس نروح اختي نروح لفرنسا. نلقاكش بونكا شابة نطلب فيها ندوموندي لازيل بوليتيك، نقولهم في بلادي ما يخلونيش نقول واش نحب في الباطمة تاوعي. نولي رومية. نسمي روحي سندريلا. خالتي سندريلا. خالتي سبرتشيحة. لا ديجا نروح من هاد البلاد. 2022 ما قعدش في الداير اقسم بالله. امبوسيبل سي شغل سي دو سادو ماغول سي دو سادو سي جي سادو مازوشيزم شغل راني كي نعيش في هاد البلاد نوجع روحي كل يوم. نعيش في هاد البلاد شغل راني نشحط في روحي. لا البنات faut dire le vérité même si elle est pas vraie. دابور نروح لهاد البلاد، وفي البلاد اللي نروح فيه ما نخالطش الناس اللي كنت نخالطهم هنايا. je m'inscris واش ندير في فرنسا؟ ندير الشوماج كيما يديرو كاع هداك لو ار اس ا. اختي نروح نخدم انا في كوبري، نطلب وما نديكلاري او نطلب وما نديكلاري نطلب وما نديكلاري. سمحوا بالله تمنيتي جيت هكدايا اختي نحي خاطري. واللي ماشي مابوني ويابوني. 2022 ça va être une année particulière pour le reste du monde. It will be a very difficult moment of the history of the world. Tout à l'heure, j'étais avec ma voisine, Nassima. Guten Morgen, guten Tag. Je souhaite plein de bonnes choses pour 2022. Ça m'a fait plaisir de la voir. On se rencontre ces jours-ci.
On va manger ensemble le dernier jour de... Ah ouais, je 31, ouais. Elle m'a invité à l'inviter à m'inviter. C'est compliqué, mais on trouvera. On va aller manger à Corse Épice. C'est un endroit italien. C'est très spécial. C'est des glaciers, des pâtissiers, en même temps des pizzaïers. Des pizzaïers? وقلبي فاني وقلبي فاني وما وفاني قال لي في يوم الفاتحة tu vas voir que du bonheur أو غير الهم اللي شفته العين اللي ضربتني يا حي حي وين تموت نقول لكم حاجة ما نطلب والو ليا نطلب البلاد تتسقم نطلب لي جان اللي عندهم في الراس واللي مواليهم ماشي سراقين يشدوا البلاد يعطوا الخدمة لكاع الناس اللي ما عندوش بلاصتو في الحبس يخرج واللي عنده بلاصتو في الحبس يدخل اوه وش الله بلادنا هانية اوه بصح هكا ما نروح من هاد البلاد ستاجر نخليها لكم هانية نبعث لكم دعاوي الخير تو سا بس ما خدمش وسترن يونيون ديروا لي كابتشر وبعتولي ديروا لي كابتشر فيديو وبعتولي باش ندير دي تويتو عبالكم كنت حندير والله يا كيكي كنت حندير يا اخي روتيني بالماكياج يا اختي واعره بزاف هاد الخدمه اللي يديروها بزاف يسقسيوني pour vous 2021 quel est pour vous le plus grand influenceur et la plus grande influenceuse sur les réseaux sociaux c'est-à-dire sur évidemment Instagram et YouTube. فيما يخص الرجال pour moi le plus grand influenceur très discret mais très fort qui m'a beaucoup plu cette année, c'est LBV officiel. Pour moi, le YouTuber 2021, c'est LBV officiel. C'est le meilleur. C'est un chanteur. Je sais pas s'il est là, je n'ai le prix تاعو. عيطوا LBV officiel, ها. عيطوا البنات. أنا جو épinglé voilà هنا يا صباح الأندلسية حبيبتي وش راكي شاي ماما لاباس بخير قالوا لي ترتقط عليك عين قالوا لي يا صباح قالوا لي واش تحبي انت تعرفي تغني ومرتبة وبنت عيلة Pour moi, le plus grand, le meilleur influenceur de cette année, c'est LBV. Fares, son vrai prénom. Pourquoi? C'est vrai, dans ses, je sais pas, pour son humanité, euh, pour son imagination, beaucoup d'imagination, ce garçon, très modeste. يسلمك يبارك فيك هذاك القفطان كان غتسلفيه ليه عندي عرس غير غدوة واحد الراجل مات مرتو له البارح بالكوفيد كم عنده الدراري عنده 17 حنا درنا جمعية قلنا له نزوجك غدوة لقينا له وحدة تخدم في الفيرما ترقد مع الدجاج ولا تجيب البيض قال لكم البيض اللي تجيبوه نبيعو في النهار Donc LBV, pour moi, c'est le plus grand influenceur des réseaux sociaux maghrébins 2021. Donc راكم حابين تعرفوا شكون la meilleure influenceuse pour moi
En 2021. Hmm, j'ai longtemps réfléchi parce que il y a pas mal de gens. Amir Koulouli est l'artiste de l'année. Alors l'artiste homme de l'année, c'est Wahab Jazoli. Je trouve que il a créé une interactivité, Wahab Jazoli. On va le taguer s'il veut prendre son prix. Kololo Wahab Jazoli. Wahab Jazoli, pour moi, bah, c'est pas parce que c'est mon neveu, hein. Non, non, non. Wahab Jazoli, pour moi, c'est l'artiste de l'année. D'abord parce que il chante beaucoup dans les mariages, dans les anniversaires, mais il a un point de vue intellectuel sur la culture, c'est-à-dire qu'on va écouter du français, de l'anglais, et dans l'algérien, on va écouter du chaoui, de l'algérois, de l'andalou, du soufi, du melouf. On va tout écouter, on va le voir, il va se mettre en scène, et à côté de ça, il va faire des lives où il va avoir des positions de principe. On va pas l'entendre que chanter. Il aura des coups de gueule, il va parler d'un certain nombre d'entreprises qu'il aime bien, avec qui il a des collaborations, mais il ne fera pas de collaboration avec des gens qui sont nuls. Et s'ils sont nuls à la fin, ben il les casse. Et je trouve qu'il a une approche intellectuelle très intéressante de la culture digitale, qui sera la culture la plus importante dans les 2 siècles prochains. Et donc pour moi, Wahab Jazuli est l'artiste de l'année. Vous pouvez le taguer, s'il vous plaît, merci. On tag Wahab Jazuli, on tag Wahab Jazuli. Bon. L'artiste femme de l'année, on est de Paris, de New York, de partout. L'artiste féminine de l'année dans le lac en Afrique, l'artiste féminine de l'année, ben pour moi c'est Sarah Libi, Sarah Lamjadani, Sarah Libi, celle qui chante. En même temps, elle m'a fait maigrir avec le régime keto. Elle est commandante de bord et puis elle a sorti un album, 1 ou 2 titres. Oui, tous vous voulez mon bébé d'amour. Ben moi, c'est pas mon bébé d'amour. On tape tous Sarah Libi. Sarah Libi, artiste féminine de l'année. Sarah Libi. Sarah Libi. تكون مسكينة في طيارة ولا تكون راقدة ولا ايش تبنت اليامات. Alors, Sarah Libi, artiste féminine de l'année. D'abord, parce que quand on entend les 2 albums les 2 chansons digitales qu'elle a sorties, on découvre une voix, de la réflexion. Elle a participé donc non seulement aux arrangements, mais aussi à la composition. Elle a écrit, elle est auteur, interprète, compositeur. Et puis elle s'est créé un challenge, elle s'est créé un challenge, c'est de maigrir et en même temps de nous donner des ondes positives. Donc du coup, elle est l'actrice, pour moi, l'artiste de l'année. Maintenant, après LBB, artiste masculin de l'année, on a eu, non, pardon, influenceur de l'année, on a eu Wahab Jazuli, artiste homme de l'année. On a eu aussi Sarah Libi, artiste féminine de l'année. On a le prix spécial de tous les jurys du monde pour celle qui a donné de la lumière au patrimoine algérien. Et j'ai nommé Sabah al-Andalousia. Tagué Sabah al-Andalousia, merci. Sabah al-Andalousia qui a réussi cette année. Elle a le prix spécial de tous les jurys du monde. Et je vous demande tous de vous abonner à elle. Merci. Sabah al-Andalousia, qu'elle a réussi très naturellement, euh, presque comme si c'était pas fait exprès, à réintégrer dans les cultures au quotidien, eh bien, la musique andalouse, l'arobi, la femme orchestre, la femme qui chante,
la femme qui écrit, la femme qui va vers d'autres continents, la femme qui s'essaye à Kelsoum, à Feyrouz, voilà. Donc, pour moi, le prix spécial de tous les jurys des réseaux sociaux, il va aller concernant le- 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 l'artiste qui a le plus apporté à la vulgarisation culturelle. Sabah al-Andalousia qui a refusé de monter pour des raisons de quoi? ما طيبتش القهوة بو عليا شكون هذا شحال نخافو هادو اللي يديروا لي ماسك انا طلعتو واش تحبوا ندير دوك من بعد نقول لكم شكون الانفلونسيز دو لاني بون aïe j'ai beaucoup réfléchi. J'avais le choix, hein. Enfin, le choix, il n'était pas extraordinaire, hein. Euh, je le pense, ça va. Euh, à titre posthume, je voudrais rendre un immense hommage à un artiste que j'ai découvert la première année du confinement et qui nous a quittés dans des conditions lesquelles jusqu'à aujourd'hui nous ignorons vraiment. Il est de Maaskar, pas loin de Maaskar. Je crois qu'il s'appelait Kero, c'est ça. Il faisait des sketchs comme ça, un peu scéniques. Il a fait rire toute l'Algérie. Kero, Kariou, est-ce que quelqu'un peut, s'il vous plaît, me donner son vrai nom? Il est mort près de la mer, pas loin de Maaskar, et ça a été, je pense, à ses parents. Voilà. À titre posthume pour les femmes, on va rester cette année encore sur Wad al-Jazairi, Allah yarhamha, parce que y a pas grand-chose, hein. L'influenceuse de l'année. Là, c'est pas mon bébé d'amour. Mais chez Mijaz Lzoul, elle est gentille, je l'aime beaucoup. تحب بزاف, Madame Dodo, nous t'aimons. Wallah al-Adim. Elle a plus de succès que moi, mais bon. Ça, c'est une autre paire de manches-manches. Là, c'est pas elle, ce n'est pas, هذيك منيا بن فغول. Ce n'est pas, اسمها هذيك, أميرة. هذيك أميرة ريا. الحبيب تايري يقولها قال لي قاطع. يعني ماشي ربيعة بوشبوطين. أنا je pense que la plus grande influenceuse ماشي هي اللي عندها le plus d'abonnés. Bien sûr, un prix spécial au Moualid, quand même, qui, sur 10 ans, c'est une femme sans se montrer. Elle a réussi à devenir accessible et à rendre la cuisine quand même raffinée, accessible à tout le monde, aux hommes et aux femmes, et pas cher et en très très peu de temps. Elle a 10 millions d'abonnés, je voudrais la féliciter dans ce live. Je voudrais aussi féliciter le travail de Diva Rebecca, qui est pour moi je dis bien la seule, à avoir eu le courage tous les jours de parler sincèrement du travail d'influenceuse, de sa vie personnelle. Ça a été la seule influenceuse qui a toujours défendu les minorités avec beaucoup de courage. Et c'est une des rares influenceuses
à parler librement de politique internationale et en même temps, j'aime bien les rigolotes, Rebecca. Elle a un bon cœur. قالت لي روحي فرنسا قالت لي نقضي لك نديك تحوسي قلت مديهم لي دراهم بالك تشري لي ساك انا قلت لك لا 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 يا اختي نطم لي تشغلي ونديهم الجزائر نديبونسيهم لعمري pour moi la meilleure influence c'est un mot باينه بلي انايا لا بلو غون انفلونساج شكون اللي قال تقيود زوخو En tout cas, moi, j'ai donné mes prix. Maintenant, je vais aller me démaquiller. Je vais me laver le visage. Je vais me faire une tisane. Je vais aller m'endormir.